Koṃ lejọñjọñ ta kiiō ṇe bwe kaebuñ nejin ḷō in. Koṃ lejọñjọñ ta kiiō ṇe bwe kaebuñ nejin ḷō in. A jidiñ etalle ṃan eo etaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ etoḷọk ijab likaḷọk jedaam epeeb. Ṃaak kabōj lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jota wōt. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃ karrā tabbā taitōḷ e jijet likiej. A in ej jeplik to wōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di in im jab euttak in im kato jādān nin in koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe roro pin in jikajekjek in, jenowan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷak aitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷā tak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej kōjjān likin kappān likin jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōт ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwe ta eo, litabwe ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷā tak eañ, ejepḷā tak rōk, ejepḷā tak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wātak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin eṃṃakūt eo an TV ioon mejatoto, im ej itok jān Alele eo kab ri-jerbal ro kiiō. Ilo jọteen in rainin jekōṇaan invite ak karuwainene tok jabdewōt ro rej pād iturin TV ko nejier ilo peḷaakin Tiuti in ñan adwōj bar juon alen koba ippān doon ilo eṃṃakūt in ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin. Ikōṇaan karoñ koṃ bwe ilo eṃṃakūt in jọteen in rainin elōñ men ko rekabwilōñlōñ im rekaitotok limo renaaj waḷọk ikijjien men ko bwinnid kab kāreik tok ṇa ippān men ko me kajoor in jerbal in ej bōktok jān peḷaakin laḷ in ak ilo kona ko emān. Enaaj wōr jerata ñan ro rej jab kobatok ilo eṃṃakūt kein ikijjien ad etali men ko ej bwinnid im katak kaki ilo tōre in kab roñjake jabōn kōnnaan ko ej raorōk im eḷap meḷeḷe ier me jej kōnono kaki ilo ad jab meḷeḷe kaki. Jọteen in kōm pojak in naaj meliak im bōbraak ñan koṃ kōn men in jouj im likatōttōt iturin TV ko nejimi ṃae iien enaaj dedeḷọk eṃṃakūt in jān ioon mejatoto. Ñan bwilik ṃaan iien in jenaaj pād iuṃwin laajrak ruo. Im ijin jenaaj bōktok ñan kōj juon ikkure jān leddik in kapilōñ raṇe ilo College of Marshall Island. Kar ilo boñ in Bōḷaide eo raar kaṃōṇōṇōik elōñ wāween ko raar kōṃṃani im kaṃōṇōṇōik er kab jikuuḷ eṇ aer kab jarlepju ko raar kweilọklọk ilo iien eo. Jouj im lale ṃōk ad leddik raṇe nukwid im ṃōttad ṃakūtkūt ijeṇe kiiō. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan leddik in kapilōñ raṇe ilo College of Micronesia. Eḷaññe jeraṇ ñe rej jab jeḷā kajin Ṃajeḷ ak jejeḷā ro jeraer renaaj ukōtḷọk naan kein ad ñan er im leḷọk kaṃṃoolol in eḷap ñan er. Jej barāinwōt rōjañ er im karuwainene tok er ñan eṃṃakūt in jān iien ñan iien. Kiiō jenaaj pād iuṃwin laajrak jilu im ijin epād pija eo ekkā bōktok ilo eṃṃakūt in im ej kōṃṃan in joñan Debraum kab cooperation eo an im collection in me ekkā ad wōj kalimjeke jān iien ñan iien. Pija in koṃij reiṃaanḷọk im lo kiiō ej pija in jilu jemjein jimjatin. Armej rein rej armej in Mājej ro im eḷap aer kar joḷọk aer iien im jerbal ioon aelōñ in Likiep im kwaḷọk Likiep bwe en kab erom juon aelōñ plantation Rakto kab Liklaḷ jiṃor ke rekar marmare im kar jañin kanooj eṃṃan ñan jikin pād an armej ilo raan ko ṃokta. Ekwe, armej ṇe ej jutak iaan meeñ ilo ami reiṃaanwaj ej Elias Andike. Kōrā ṇe ej kōrā eo ippān Andike, juon ḷōḷḷap in Aelōñḷapḷap, aḷap eo adeañ iperan aelōñ ṇe. Im jejāmin kōmeḷeḷeik Elias bwe jej kadik jeḷā ej jinen likao raṇ eo rej tōl kōj rainin ilo government ṇe ad, ilo jikin jeḷāḷọkjeṇ kab ilo ājmour im aolep jikin kaṇe wōj rej pād ie, ekwe ej kōrā eo jineer ṇe. Im ḷeṇe ej jijet ioḷap ej likao eo jatierro ṇe, ak jen ba edik jān leṇe erūtto me ej jutak iaan bwijmaroñ. Etan kijoñ ṇe Lae, elōñ eṇ eṃōj an lo kar ḷeṇe Lae iaad wōj rainin im jejāmin pija in ṇe, a men eo wōt jab ruṃwij bwe koṃ jab lo kilen ājmour ko an kab eṃṃakūtkūt ko an. Ejjeḷọk eṃṃaan ājmour āinwōt ḷōjab ṇe ilo raan jab ko. Elōñ jikin ekar rakji im kwaḷọki kab ekadik juon eṃṃaan ekadik itok limoin ilo jerbal im eṃṃakūt. Kōrā ṇe ej jutak iaan bwijmaroñ ej kōrā eo erūtto jeierro, etan lieṇe Lijaba. Im jej bar kadik jeḷā ekadik lōñ ṃōttan im nukun rej pād ippād ilo rainin. Eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk, ekwe koṃ naaj jouj im kūr er ñan ami jitdaṃe er. Ak armej rein aolep koṃij lo er, jab ruṃwij bwe eṃōj an mej kōjepel kōj wōj jān doon rainin. Bōtaab an nañier ṇe im jekōṇaan bōktok bwe jej waan keemem im karrelikḷọk kōj wōj iuṃwin bukwi iiō kein remootḷọk ñan raṇe me rekar kwaḷọk kōj bwe jen juur jān wannekoneer ilo ad wōj mour im wōnṃaanḷọk. Jenaaj eṃṃakūt kiiō ñan laajrak emān. Im ilo iuṃwin laajrak emān, emoottok ikkure eo jān ḷaddik kab leddik in Marshall Island raṇ ilo College of Micronesia. Jouj im lale ṃōk kain ikkure kaṇe rej waḷọk jān ajri in Ṃajeḷ in. Ekkā ad loi ṃōttaer ilo Kūrijṃōj kab añier im wāween. Jouj im lale ṃōk. Ekwe jejāmin pād wōt ak jenaaj bōk iien in eṃṃan im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jiroñ im likao in Ṃajeḷ raṇe me rej jikuuḷ ilo jikuuḷ ṇe eutiej ad kōn kiltan ko jekar loi raar bōk itok kiiō ioon mejatoto in. Rekak joñjoñ im rej kwaḷọk jet itok limo ko an jodikdik raṇe me rej ḷadiktake laḷ in ad im kaalikkar kobban ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō im ijin epād ippān ri bwebwenato eo adwōj eo im eto wōt adwōj kar jañin uwaade im kōṇaan roñjake bwebwenato eṃṃan ṃōn kein ej kwaḷọki. Armej in eṃōj an mej kōjepel kōjwōj jān doon ilo ruo im jilu iiō ko remootḷọk, bōtaab likjarki bwebwenato kein an kab likioier im karbōbwier rej itok ñan kōj jọteen in. Mister Aranto Lobo, ri bwebwenato ḷapḷap eo adwōj, epād ioon mejatoto in kiiō. Ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake eṃōj an erom buñalñal, bōtaab kalimjek ṃōk wāween an bwebwenato. Juon in tōre, tōre enaaj kaṃṃoolol Anij ke ibar maroñ lewōj aō iọkwe koṃwōj ilo peḷaakin aelōñ kein ad kab ioon tiuti in. Ak inaaj jino aō jerkan kōnnaan im bwebwenato kōn Inedel, āinwōt bwebwenato ear waḷọk ilo aelōñ in Epoon. Ḷadik in Inedel ear pād ippān jinen im jemān im rūttoḷọk ippāer ṃaantak ṃaantak im ḷak iiō emaroñ in jemaroñ jilkin ia ak emaroñ in kōṃṃan jet kain jerbal in jipañ kōj emej jinen jāne. Im ke ej mej jinen, jemān ebar kōṇaan, ebar bōktok ruo jinen. Im rej pād ippān im lale ḷadik eo. Im ilo an ḷadik eo pād ippāer ewōr jidik deṃoḷọk in an jemān lale. Ejjab āinwōt ke ear mour lukkuun jinen. Ilo iien ko reirooj ebbā, jemān kab kōrā ro rej pād Iwajabōrājet, ak e ej make Iwajabōrājet im lukkuun eñtaan ilo an bōk wa eo. Ekanooj ḷap an eñtaan an mour ke eban bwe ej baj dik wōt. Im āindein ko wiik ko likḷọk. Etal etal, ebaj ḷọk elōñ wiik kiiō jinen ej jino ketak bwe en lale wāween an, ketak bwe en lale wāween an aerro jemān ebbā. Im jinen ej jerak alowaan im ketok ñan ippān ḷadik eo nejin. Ej ketok a ej ala eba, Inedel a kokañi ikōt. Kiiō ḷadik eo euwaak. Inedel ke kōmro jema tulọk tuba tuḷojo, di niekjuon, ṃōkaṇe mairuo, kōbbaarta, a ledikdike kijō jān jine im jema. Eṃōj kwōjab ketok jero kailọk, ekwe imjake kob kwaanij. Ej jinen kāāt im kinji ḷadik eo im abiji im kālọk jāne. Jemān eḷak waḷọk lōñtak ej jañ. Eba, Inedel, etke kwōj baj jañ im kanooj ḷap aṃ jañ, jañ in metak? Ekwe ejjeḷọk diin ekka kijō rilōk peiū. Ejjab kijoñ. Kijen liṃaro iien e. Kijō, kijen liṃaro iien e. A kijō, kijen liṃaro iien e. Ekwe kijeir im kwō ba kijeir. Arro aṇōṇō im etal. Etal, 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 etal im ḷak arin ṃweo, ro jidakeḷọk im ḷeo errā Iwajabo iien e im jipañ kōrā ro a ḷadik eo ej make wōt Iwajabōrājet im eñtaan āneḷọk kake. Ekanooj ḷap an mekalkal im kuṃwil diin kōn an kate Iwajabo ej bōke. Etal, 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 etal im ḷak eoon kapit ewōr wa eo ak rekōmat ik. Kōmat ik bajjek im itok kōrā ro im ajej im leḷọk jidik ko kijen, ṃōkan mā eo kijen kab juon limen wūlṃōd. Eṃōj, emour kaki bajjek, likḷọk ilowaan allōñ ko likḷọk. Etal, etal, etal im ḷak baj juon raan, ej eñaktok ippān jemān ke en ṃōk lale ta meḷeḷein an ḷadik eo jañ aolepen raan ko reirooj ebbā. Eṃōj, jeban eutḷọk ikajaam, tulọk, tulọk eṃōj aō waḷọk iretam im kōjjaad iuṃwin petak eo. Ejja baj lale wōt ak lio ej ketak tiṃoṇ eo jinen ḷadik eo. Ej, Inedel a kokañi ikōt. Ḷadik eo nejin ewaakḷọk. In edelke kōmro jema tulọk tuba tulọjjo. Diniek ijuon. Ṃōkaṇ emairuo. Kab barta. Ekwe alledikdik eo kijeek jān jine im jema. Ak kwō jab kaetōpjerok kailọk. Ekwe imjak eok bwe kiiō tiṃoṇ kwe. Ekwe eḷḷọktak jinen im kinji ḷadik eo im apiji im keḷọk. Ej keḷọk an ḷeo etulọk ḷōḷḷap kab naaj ebbā im bōk lōñtak u eo an im ḷak itok ḷadik eo nejin ej jañ. Eba, o, inedel etke kwōj bar jañ? Diñik ka kijen liṃaro iien erelek peik. Ejjab kijeer. Kijeṃ. Ekwe kijeer. Kijeṃ. Kijeer. Kijeṃ. Ruo iọkwe bajjek innām ḷadik eo eba, ekwe kijeeb kwō ba kijō. Ak kiiō ḷadik eo ewōr juon ḷōmṇak eñaktok ippān keroro jemān aṇ āneḷọk. Ebaj pād wōt ilo būruon eṃōj an kōpooj ilo būruon ḷōmṇak eo an. Arro jemān aṇ āneḷọk, āneḷọk āne. Kiiō errā im jipañe. Jemān errā ṇa imeto im jipañ ḷadik eo nejin. A liṃaro ro rej make iwajab ro jet. Reañ bōk āneḷọk wa eo im etal etal im ḷak āne doore ak kiiō kōrā ro ruo unooj dikdik ippān doon. Ale. Etke ḷeṇ le eoktak im jipañ ḷadik eo nejin kiiō ak ejako ke kōn jipañ kōjro. Ak kiiō elolorjake kōmat. Elolorjake an kōmat. Ḷeo eitam kōmat. Irooj eo eitam kōmat bajjek im etal etal im ḷak ṃōjin an kōmat eitam ajej im kōṃṃan kijen ḷadik eo nejin eḷọk ek eo eḷaptata kijen. Ni eo eḷaptata limen. Ajipek eo kijen. Mā eo eḷaptata eḷọk kijen ḷadik eo nejin. Im ej kwaḷọk ñan ḷadik eo nejin im reañ itam. A ḷadik eo nejin kiiō eitam ajej. Ajej im men ko jemān ear leḷọk kijen. Ajej im ḷak ṃōjin an ajej im jilu eba ekwe. Kijeṃ ijo jine ej bwe kwōn kab kōṃṃane kaḷ eo aō. Ak lewōj jokwe kijeṃ jine ej bwe kwōn kab kōṃṃane in eo aō. Eḷaññe kwe jema lewōj ijo kijeṃ bwe kwōn kab kōṃṃane liṃakak eo nejū. Eṃōj. Eitam pād bajjek im lale an jinen im jemān kōṃṃani men ko ear ba ren kōṃṃani. Rekōṃṃani kōṃṃani im ḷak dedeḷọk. Eitam lali bajjek im eṃōṇōṇō kaki. Eṃōṇōṇō kōn liṃakak eo nejin im in eo an im kaḷ eo an im. A jemān edeḷọñḷọk im kiki. A eitam kōpeḷḷọk liṃakak eo nejin im al iar in epok in toḷọk. Eba liṃakak eo nejū ear iñakḷọk rojaluluje nejū. Etujeljel eañ takjeljel irōk lañ ie jat ie tu, tujeljel. Ekwe ear rubukōnọkḷọk rilik im bōktok ṃōñā ñan e. Ebōk wōt ṃak ko kab wūlwūlṃōd ko limen im bōk ia eba koṃ bōkwōj ñan jema. Bōkwōj ñan jema. A ebar kōpeḷḷọk al eo an im liṃakak toḷọk. Iar in epok in toḷọk. Liṃakak eo nejū ear iñaktok rojaluluje nejū. Etujeljel eañ takjeljel irōk lañ ie jat ie tu, tujeljel. Ekwe ear ṇe rubukōn bōktal ñan e. Ebōk wōt ṃak ko im wūlṃōd ko a eba, koṃ bōkwōj ñan jema. Kab āindeeo an liṃakak toḷọk iar in epok in toḷọk. Toḷọk, toḷọk, toḷọk im ḷak baj mootḷọk. Iar in ānekanḷọk rilik, liṃaro rekar irooj eo im ba, o, kwōn baj ruj in pukot men eo aō nejiṃ bwe ejako. Emootḷọk. Irooj eo eruj im jepād iruj im ettōr toḷọk. Iar in epok in toḷọk. Ettōr toḷọk im ḷak etal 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 im ḷak ar in tōkā. Ar in ṃweeṇ rej ba Tonaaj. Jinen ej jibwe pein im etal ḷọk ṇa iṃwin pepe eo. Ak kijoñ eo ḷak kanōktok in eo an, ekanōktok wōt jet maañ im rūtūñ ijin in eo ak ej jino kōb. Ej kōb ak lio ej al ibuḷōn bwidej eo. Kwō jema ikūpkūpḷọk iọkwe kōmro eije, ekōnool eo pukot buñi eo ejako ijin. Kūbwaj ḷe, kūbwaj ḷe, kūbwaj ḷe, kōmro eije. Eḷak uwaake, uwaakḷọk ijoko. Ḷeo ettōr kūb. Eṃōj ke ban eo an, kwō jema ikūpkūpḷọk iọkwe kōmro eije, pukot buñi eo ejako ijin. Kūbwaj ḷe, kūbwaj ḷe, kūbwaj ḷe, kōmro eije. Ij roñjake ainikien juon ettōr kūb. Koṃ naaj ḷak ilọk ñan baj eo ijin toṇaaj im lale jema ikūpkūp kaṇ. Juon ijin, juon ijuo, juon ijuo ke lio ej keto ketak kōn ḷadik ko nejin ibwiljin bwidej im kakūtkūti ḷeo im bwe en kūb im kaṃōki. Ear kūpḷọk, kūpḷọk, ij kijeḷọk ḷeo im lukkuun baj ij kijeḷọk. Eo, eilọk ñan ijo jimettan im baj kakkije ie im jijetḷọk ie im deḷeḷ kōn juon bwilkōn wūt. Im bwilkōn wūt eo eṇ eo ijin toṇaaj alikkar wūt eṇ im alikkar jenkōṇaan kar ḷeo deḷeḷ kake bwilōk eṇ. Im koṃ naaj ḷak ilọk ñan epoon ajri jidik raṇ, koṃ naaj ilọk im lo men kein ij ba kaki im kajji. Koṃ naaj ilọk im lo jema ikūpkūp kaṇ, ekwe kab wūt eṇ. Jenkwan pein ḷeo ear jibwe im deḷeḷ kake, koṃ naaj ilọk im loe. Koṃ naaj ilọk im lo eo ijin toṇaaj. Etan ṃweeṇ toṇaaj. Ekwe, juon in bwebwenato, ebaj kadik ḷap an kabūroṃōj ikijjien wāween kar an ḷadik eo pād ippān jemān. Bōtaab eoktak im jemān eo enaaj bōk eddoin būroṃōj eo kab eñtaan eo ke jinen ear itōn bōk ḷadik eo kōnke jinen kōto in. Juon armej eban jab pukot jinen kōnke jinen ilo kōbo. Im eaorōkḷọk bwe jinen en iọkwe ro nejin im kōjparok er āinwōt an kar liin epoon kōjparok ajri eo nejin. Im juon in jemān eo kab waanjoñak ñan kōrā ro ilo peḷaakin alen kein ad bwe ren tiljek in lale ro nejier āinwōt an kar kōrā eo lale eo nejin. Meñe etiṃoṇ, ak ear lale ilo an mour in kanniōk, im lale ilo an mour in jetōb. Im juon in bwebwenato ekadik aorōk ñan kōj ilo aelōñ kein ad. Ekwe, bwebwenato in ij ba an tōm bwebwenato kake enaaj jeṃḷọk ilo kiiō, inaaj kōjeṃḷọk kiiō, im naaj bar itok ñan juon bwebwenato. Im ejeṃḷọk bwebwenato in kiiō. Jej kaṃṃoolol Reverend Aranto Ḷobo, meñe ejako ilo mour in, ak kōn eṃṃakūt kein jekar kōpooji, kōj eo me jekar diktake epepen eo an, errein rej tōprak ñan kiiō. Im ej adwōj waan keememjejam in meḷọkḷọk jekjekin pautokin kab turin mejān, enaaj pād wōt ilo waan būruod āinwōt juon pija eo jej loe jān raan ñan raan. Eḷaptata ñan ro nukun Reverend Aranto Ḷobo. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān ri bwebwenato in ālikin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol ko reḷḷap. Im jenaaj pād kiiō iuṃwin juon al im kōjañjañ jān pād eo ilo aelōñ in Guam kar an aolepen Micronesia in, im ro jaar inepnepḷọk ñan ijeṇ ñan aer kōṃṃane idajoñjoñ eo eḷap ijeṇ ilo jet allōñ ko remootḷọk kiiō. Jouj im lale ṃōk ri kōjañjañ rein. men eo jemaroñ ba ijellọkin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan ri kōjañjañ rein jān Guam ilo pād eo kiiō me aolepen Micronesia in ekar ilọk ñan e kab jet iaan aelōñ in rekkaṇe. Koṃ ar roñjake kōjañjañ eṃṃan ṃōn kein me ñe jej jab meḷeḷe, ainikier, bōtaab jān peḷḷọk ier jej lo ke ejjab al ko reṃṃan. Jenaaj leḷọk kaṃṃoolol ñan er eḷap jān maroñ in ad ba. Kiiō jej itok ñan title eo ekkā ad wōj pād iuṃwin me ej ba Pitōk Pein Jibwid im Jiṃṃaad, eo me ekkā an nọọrlikḷọk kōjwōj ñan bukwi im iiō, taujin iiō likḷọk jān rainin, ñan ad wāti jabōn kōnnaan ko ad makmake me rej itōn jako. Im naan in, jet iaan ro jeid im jatid rekar letok ilo laḷ in ad bwe jen kōmeḷeḷeiki, ebwe an pen, ebwe an depakpak, ebwe an ṃwilaḷ, im aetok jān ad maroñ meḷeḷe kake rainin ilo tōre in me eṃōj ad juḷọki jeḷā kein ad. Naan in ej jutak kōn ruo kain meḷeḷe. Buñtōn ne, juon ṇe, kab buñtōn, buñtōn wōt ejjeḷọk ne ie. Im inaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt aō maroñ. Āinwōt aō pād ijin ilo kabuñ in jikin dāpdep in ñan men ko bwinnid bwe ren jab tōlḷọk im ṃadeñoñḷọk. Buñtōn ne eoktak jān buñtōn. Buñtōn ṇe juon wōt meḷeḷe. A men eo ekōṃṃan oktak ilo naan ṇe iṃaan, ne ṇe. Kōnke buñtōn ne ej wōtlọkin ṃakūtkūt in ne. Ñe kwōnaaj baj item jijet im lale juon jar in tariṇae rej ṃaaj, men eo kwōnaaj kanooj bwilōñ kake en buñtōn neer. Bwe rej juon wōt piit. Aolep ne im buñḷọk epañijñij laḷ. Aolep ne im ḷañjak ekabwilōñlōñ. Ekwe eñṇe buñtōn ne eo ṇe. Ijoke ejjab kanooj meḷeḷe eo eṃwilaḷ in ñan naan in an rūtto ro. Bwe rūtto ro ekadik ḷap aer jeḷāḷọkjeṇ. Ilo loḷātāt ko aer jej jab maroñ tōpari. Jej kōjerbal buñtōn ne ilo mour an armej. Ilo jerbal im ilo aolep ṃakūtkūt. Meñe buñtōn ne eo ṇe ikar kōmeḷeḷeik ñan eok bwe kwōn bōk aṃ waanjoñak jāne. Bwe eḷaññe rūtto ro kōn juon wōt buñtōn neer, en bar juon wōt buñtōn neer rainin. Ejāmin uñ piit eḷaññe enaaj juon wōt ṇe buñtōn neeṃ jān buñtōn ne eo aḷap ro aṃ rekar karōke bwe kwōn rujḷọk im ṃakūtkūt ie. Buñtōn ne eo neeṃ rainin en jab wōtlọk im en jab irḷọk jān buñtōn neen aḷap ro aṃ. Ikijjien ṃanit, jerbal, mour, men kein jiṃor. Eḷaññe aḷap eo aṃ ekar ṃōṃaan in jijet jutak iturin irooj ro im buñtōn ne ko neen ej kōn wōtlọk wōt ilowaan meḷan eo an irooj ro, barāinwōt kwe rainin kwōn eṃṃaan in turin irooj. Buñtōn ne ko neeṃ ren ṃakūtkūt iturin irooj ro. Kwōn jab itōn kōkōn buñtōn ne. Bwe buñtōn ne ej jabōn kōnnaan kileplep. Ekwe, lukkuun meḷeḷe eo eaorōk ilo buñtōn ne āinwōt wāween ad mour im jerbal. Rūtto ro aṃ reḷak kar kōṃṃane juon buñtōn ne eo aer, kwaar rujḷọk im loe. Kwaḷak rujḷọk im lo buñtōn ne eo neer, kwōmour kake. Eṃṃan ippaṃ. Bōtaab, ewōr jet wāween ko kwōmaroñ kajiṃwe ilo buñtōn ne eo an rūtto ro aṃ, kar ilo system eo aer ṃokta, ejekkar ñan system in rainin. Kwōmaroñ kajiṃwe buñtōn ne ṇe ijeṇe. Bōtaab kwōban joḷọk buñtōn ne ko eṃōj aer lo im karōki, bwe rej pedped in mour. Jibadbad im kōttōpar ñan kwe, kab ñan ña, kab ñan ro otemjej ilo nukun ko kajjojo ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Elōñ bwebwenato ko jej roñ kōn ḷōṃaro rekijjoñ ilo Ṃajeḷ in kab liṃaro me raar karōk Ṃajeḷ in kab kwaḷọk Ṃajeḷ in. Ekwe buñtōn ne ko jej anōki ko. Eḷaññe jej ba, ejja ilo kajoor im buñtōn eo wōt, a jouko jidik ke rekar buñtōn toḷọk, jebuñtōn niñeañ. Ekwe ejjab nana. Men eo wōt kwōn mour iuṃwin buñtōn ne eo eṃōj karōke. Kwōn jab jejḷọk jāne. Jeban ilen anōk buñtōn neen bar jet eṃṃaan. Bwe ejjab kōṇaan eo an Anij in. Jej anōk wōt buñtōn ne ko an rūtto ro ad. Āinwōt an ri laḷ in, peḷaakin laḷ in ri England, reban ilen anōk buñtōn neen ri Jāmne. Ri Jāmne, Rejjab kōṇaan len anōk buñtōn neen ri Rosia. Ejja barāinwōt kōj ri Ṃajeḷ. Jejjab kōṇaan len anōk buñtōn neen ri bar juon ri aelōñ, ri kapilōñ. Ewōr aer buñtōn ne, ewōr ad buñtōn ne. Kwōj keememej ke ikar ba, men in ej pedped ilo mour kab ṃakūtkūt an armej jān epepen ñan epepen. Buñtōn ne, laajrak in rūttoḷọk im mour im jerbal, ej buñtōn eo ṇe, buñtōn ne. Men eo rūtto ro rekar juri, ekkā ad wōj kōṇaan ba, anōk jenkwan neen rūtto ro ad. Ilo ta? Ijo raar juri jej juri. Ijo raar jab juri jej jab juri. Buñtōn ne men ṇe. Ñe kwaar jab meḷeḷe kake. Ekwe jenaaj itok ñan naan eo juon, buñtōn. Baj buñtōn wōt. Ekkā ad kōṇaan roñjake an government eo ad, ak kabuñ ko ad, ak aḷap ro ad ba, koṃwin bar bōk jet buñtōn ko reṃṃanḷọk. Ejja buñtōn āinwōt wōtlọkin men ko rejejjet im jiṃwe. Paotok er kab buñtōr. Kwōmaroñ pād wōt im roñ kōnnaan kōn jet men ko rej pojak in waḷọk ilo Ṃajeḷ in. Ekwe buñtōn eo eṇ kwōj jino roñjake. Im ejja kilen roñjake eṇ aṃ wōt kwōmaroñ meḷeḷe ke buñtōn eṇ epojak in waḷọk juon buñtōn enana, ak juon buñtōn eṃṃan. Jej roñjake kōn lọjilñid im meḷeḷe kōn loḷātāt in ad ikijjien buñtōn ko renaaj waḷọk ilju im jekḷaj. Ñe eṃōj ad juri buñtōn ne ko an rūtto ro im likatōttōt ioer, jej kōjerbal loḷātāt ko ad im jeḷā ko ad, ejja jeḷā ko wōt an rūtto ro ad ioon ṃanit, ioon kajin, kab ioon men ko bwinnid, im lale buñtōn ko wōj rej waḷọk rainin. Ekkā ad kōṇaan roñ an Nitijeḷā kab kien kab company ko, jar ko, jikin kabuñ ko, doulul ko ba, o jen bar bōk jet buñtōn ko reṃṃanḷọk jān buñtōn kaṇe. Ak ekkā ad kōṇaan roñ aer ba, buñtōn ṇe kwōj itōn kōṃṃane, ekōdik jekkar ñan kōj rainin. Ekwe buñtōn eo eṇ, āinwōt men ko paotokin men ko rej pojak in waḷọk, im naaj erom luku. Kwōmaroñ eñjake jān buñtōr kab wāween. Ṃokta jān aer pād iṃaan mejaṃ, im erom lukku ṇa iṃaan mejaṃ. Kwōmaroñ kōnnaan kōn ke rej ba, jen ṃōk kajjioñ bōk jet buñtōn ko remin aikuj ñan nukun in ad. Kiiō kōjeañ pepe im ba ekwe jej bōk juon baḷuun. Eñin buñtōn eo ekāāl in ej pojak in waḷọk. Kwōmaroñ roñjake wōt im meḷeḷe ke bōk juon baḷuun, ej jañin kebūruodeañ ñan e, kab jej jañin maroñ kōjparok e. Ekwe buñtōn in jekar ba kake, ejjab juon buñtōn ejiṃwe. Meḷeḷe in naan in buñtōn. Men ko rej pojak in buñḷọk im erom luku. Ak kwōj roñjake wōt jān tu toḷọk ier. Ekwe buñtōn eo ṇe. Im naan kein rekar itok kajjitōk kake, buñtōn ne kab buñtōn rej pedped ioon mour an armej. Buñtōn neen rūtto ro, anōk jenkwan neer. Buñtōn eo jej bōke rainin, ejja buñtōn eo wōt an rūtto ro. Ilo an ṃōj ad ukōte ekkar ñan system ṇe an rainin. Ejjeḷọk kajjitōk kake. Ekwe eñṇe naan eo kar itok kajjitōk kake. Im eḷaññe ej lōñ wōt kajjitōk im tarpok, jouj im jibadektok Alele eo ñan an kōmeḷeḷeik eok joñan wōt an maroñ. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān buñtōn ne kab buñtōn. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon ikkure jān kōrā in Guam. Ejja ilo pād eo wōt ilo Guam me aolepen Pacific in kab Micronesia in raar ilọk ñan e. Jouj im lale ṃōk ikkure ṇe an kōrā in jen. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol naan ko āliktata an eṃṃakūt in ñan kōrā in Guam rein me raar jouj im bōktok eṃṃakūt in aer. Meñe jaar jab loe, kōj jaar pād wōt, ak ro ṃōttan rekar ilọk ilo pāār in, raar rọọltok im kōmeḷeḷeik ke kar juon pāār eo ekadik bwe an eṃṃan. Jej kaṃṃoolol er im karuwainene er ñan eṃṃakūt ko an TV ioon mejatoto, ejjab kiiō wōt, ak iuṃwin iiō lōñlōñ ṇe rej pedotok. Ejako iien in jenaaj būroṃōj in jiroñ koṃ ke im jaar tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in ad. Ṃokta jekōṇaan kaṃṃoolol koṃ im karuwainene eok ñan wiik in laḷ, eḷaññe eṃṃan jenaaj bar ippān doon ilo eṃṃakūt in. Jej leḷọk kaṃṃoolol ko reḷḷap ñan kien eo ad, kab ñan company ko ad, kab ñan kabuñ ko ad, im jabdewōt ro rej jutak ilikin eṃṃakūt in kōn elōñ wāween ko bwe eṃṃakūt in en kab maroñ pen im pād ioon mejatoto in. Iọkwe koṃ, im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ṃae wiik in laḷ.